Deuteronomi bung 14. Phallouh kisunna dan. Toupa na Pathian uh tapate na hi ua, misi ziakin na ki-at keh ding uh ahi kei, na mitmul uh leng na met mai ding uh ahi sam kei. Toupa na Pathian adingin nam siangthou na hi uh, leitunga nam tengteng tungah amah a tuam mawngmawng na hi dia Toupan hon tel na hi uhi. Sa siang leh sianglou thil kihhuai himhim na ne ding uh ahi kei. Hiai sate ahi na nek theih ding uh: bawngtal, belam, kel, sakhi, sangai, sakhital, sathak, gamkel, gamlawi leh gambelam, sa chiteng, a chin ka, a chin leh chin ka paisuak, eknelhai chi peuhmah na ne thei ding uh. Himahleh eknelhai lel leh a chin uh leng ka ngalte na ne ding uh ahi kei. Sangawngsau, zukpi leh zusapi in eknel a haina ua a chin uh a kat louh ziakin nou adingin sianglou ahi uh. Vok ahihleh a chin a kana a, a eknel a hai louh ziakin nou adingin sianglou ahi. A sa na ne ding uh ahi kei a, a siluang leng na khoih ding uh ahi kei. Tui a tengte lakah hiaite na ne thei ding uh: phe leh lip nei peuhmah na ne thei ding uhi. Phe leh lip neilou peuhmahte na ne thei kei ding uh, nou adingin sianglou ahi uh. Vasa siang tengteng na ne thei ding uh, huaite zaw na ne ding uh ahi kei. Muvanlai, mungawnggiau, mu-akla, musane, mumeika, muchi himhim, va-ak chi himhim, simbu, zanmu, muchi himhim, tuipi mu, simbu neu, simbu lian, simbu tanglip, gamdai simbu, musane, vangawngsau, tuiva kengsang, tuivapi chi himhim, huihtun leh bak, kha nei khe a pai chi himhim nou adingin sianglou ahi uh, nek ding ahi kei. Vasa siang tengteng na ne thei ding uh, amah si a si bangmah na di ding uh ahi kei. Na ompih uh gamdang mite nek dingin na pe thei ding uh, namdang mite kiangah leng na zuak thei ding uh. Nou zaw Toupa na Pathian uh adingin nam siangthou na hi uhi. Kelnou a pi nawitui in na huan ding uh ahi kei. Kum chihin na lou ua an tung tengteng sawma khat na piak ngeingei ding uh ahi. Toupa na Pathian uh laudan siamna dan na hon theih gige theihna ding un sawma khat na buh uh, na uain uh, na thau uh leh na ganhon uh leh na belam hon lak ua piang masapen Toupa na Pathian uh maah a min omna dia a seh ding ah na ne ding uhi. Toupa na Pathian un hon vualzawl chiangin Toupa na Pathian un a min omna dia a seh ding mun a gamlat luat ziaka nou adia a lampi sau luata na tawi theih kei uleh sum na suah ding ua, sum na tawi ding ua, Toupa na Pathian uh a mun sehsa ah na hoh ding uh ahi. Na lungsim ua na deih pen uh bawngtal hiam, belam hiam, uain hiam, zu khauh hiam, na lungsim ua na gunggulh peuhmah uh adingin sum na zang ding ua, huaiah Toupa na Pathian uh maah na ne ding ua, kipaktakin na om ding uh. Noute leh na inkote uh toh sawma khat piak dan. Na tenna ua teng Levite limsak louin om het kei un. Na lak ua mite tantuan leh goutan a nei kei uhi. Kum thum a chin kumin huai kum a na thiltung tengteng ua sawma khat na lak khawm vek ding ua, na omna ua na koih ding uh ahi. Na omna ua om Levite leng na lak ua tantuan goutan leng neiloute, gamdang mite leh pa neiloute leh meithaite ten a ne ding ua, a hong khosa thei sam ding uhi. Huchiin Toupa na Pathian un na khut khoihna tengteng uh a vualzawl ding hi.